Dua i. Ya, Mang. Kan cara berhidup udah tuh. Ini cara manusia berpikir, dua jenis. Dua jenis. Amang, lek her de merko. Bah. Ah, udah map de mangatasi. Bah, mulai ya tuh. Mulai itu. Sama. On na tapake otak kiri do. On ma na berpikir. Oh, lo. Otak kiri on. On ma na tapake. Oh, lo. Berdebat, berapa, sudah ma so. Ada kalau bersenang-senang kita nomor, on ma na tapake. Jadi itu susukku tuh, kan? Begini jo, Iwan. Molo lak tu dia bi bangkoco, setiap tumbuhan yang bergerak, yang bertumbuh sendiri, yang hidup, yang memiliki, pokoknya kehidupan, arti pasti memiliki pemikiran. Walaupun itu cara berpikirnya, dia lah itu, secara pohon, mereka lah itu berpikir. Secara manusia, manusia lah berpikir. Secara anjing lah berpikir. Ndang adong pikiran ni tumbuh-tumbuhan, Amang Iban. Unang dokkon ndang adong pikiran ni tumbuh-tumbuhan. Molo sai adong pikiran, ndang marboras i. Ai marboras pe tumbuh-tumbuhan i, na iola manusia do ipupuk. Wah, iola manusia. Sai ipupuk iola manusia. Durian i ma suan i son, pupuk. Marboras manang ndang, daong. Ai kan sonari tumbuh-tumbuhan berjenis-jenis carana untuk Alani aha? Berjenis-jenis. Alana adong pikiranna. Alana adong pikiranna. Nih. Aduh, sabi, man. Aduh, udah. Asli nyam. Usukku ma jo. Nga iboto durian i so ndang marboras. Alai suan ho. Kan ancugari ndang iboto ho inani. Durian i marboras i suan ho. Kan ndang iboto ho na songon i situasina. Alai iboto ho, kok di data na songon on, di mana mangolu. Kan alana adong do pikiran ni durian i tong. Ipaboa tu ho, ndang marboras aja do. Alai ndang secara langsung, ndang tor mangkatai sera jolma. Dia berbicara secara filsafat, artina hita berdiri melihat tumbuh-tumbuhan pe boi taboto aha na ipangidona. Asa dok tu, Iba. Artina imana berpikir kan? Hurasa na so tamat sikola pe boto do i anggo tumbuh-tumbuhan ndang marpikir. Marpikir. Ndang mungkin tumbuh-tumbuhan i suan ho terbagak torus. Marpikir do imana. Jadi ndang marpikir si, bege da, husuan ma pisang ndang tubu. Bege jo, husuan ma pisang Iban ndang tubu, ha? Husuan ma pisang ndang tubu. Pisang i do marpikir. Jadi, ndang ho marpikir. Boasa ndang tubu? Kan i do marpikir, boasa ndang tubu? Husuan ma jo, olo suan ho pisang i tubu. Aha ma pikir i ho? Kan i karena bagak marboras. Na bagak tubu imana marboras i suan ho. Taruh mana nai baik ho. Jadi songon i ma muse. Sonari kan hita pikiri kan hita mangola. Nih, hita kan, olo muse na bagak tubu. Berarti mambuat hasilna ma hita. Nih, aha ma pikir ho si, sai mambuat hasilna bapak. Ai, mana pikiran, ama, pikir be. Nai kokorak kan i. Tumbuh-tumbuhan berpikir. Berpikir tumbuh-tumbuhan jolo i sai hita berwatan. Mau makan, mau. Lumayan. Es dulu, Pak. Ale molo didok ho binatang, marpikir. Ale molo tumbuh-tumbuhan marpikir i. Marpikir, Cuk. Adapun pisang kita tanam, itu kita mengolah karena kita punya pikiran. Ma? Molo so marpikir raha i, suan-suanan i. Asa botomu, ndang bagak hasil i, ipupuk i ho, ndang bagak i. Oh, boi marpikir imana do? Marpikir do suan, unang salah ho. Ise do guru-guru i? Ba. Ise pe sana, ise banyak sudah, tolong tuntut ke non. Nih, saya tuntut, tuntut, saya tuntut. Boi ko diajari ho. Masa diajari ho? Ada boto ho. Makana, suan ma suan-suanan dengan hatim. Kok mangkatai suan-suanan itu. Ai, ima na marladang i sian hatim memang. Ada bukti sian ibu. Jadi molo marladang ko sian hatim, sian roham, ndang ihai suku pangula mi songon dia. Baru suku ni pangula songon dia. Suku ni eme ya. Amang, oh, iya, Pak. Sukunonna do i, songon. Isukun eme ho, amang, aku sabe ya, mama jawab. Ale, ndang sera jolma mangkatai. Iya, ale. Boi do, isukun berarti bertanya, Iban. Ah, boleh. Usukun ma jo pisang on. Jadi, binatang i pe tong langsung mangkatai tu. Usuan ma, non, non. Non, non, usuan ma sada satapu. Nga? Boi do isukun imana. Isukun. Oh, ba. Benda mati. Nih. Sendiri lah benda mati. Boi do so hugerak, kok dak kurang, atau tengah berkembang, oh. Ibu tuh orang berkembang, oh. Ale, boi tukang ho meja, oh, manungkun do, ndang manungkun i. Jadi usukun ma jo. Nok, usukun pisang macam tona nang ipan dah. Udah pisang ko. Isukun dang. Pupuk apa gak, Pak? Tubuh iso na porsi pupuk ko. Isukun dang. Dokononna so. Songon dia dong, Bro. Itu kok pisang on, ha? Maksudna pe kan, isuan pisang on. Dohonon ni pisang on, do suan kuku kan. Dohonon, ale kan dohonon na hera mangkatai. Na babar, ale dipangido susuan ini kan? Iyo. Ale ndang dihayati. Ale ndang boi mangkatai. Ndang boi mangkatai, roha niba mangantusi, ale dohonon ni susuan niba. Sarupa tong memelihara binatang pe iba. Binatang. Bege jo. Bege jo. Binatang ndang diboto mangkatai. Ale tapelihara, ale boi perasaan niba ane dok ni binatang on boi diboto. Alana adong pawang. Alana diboto binatang, pawang on do mangkatai tu imana. Ale ndang adong tu mangkatai songon jolma. Ika binatang na berpikir di. Nih, boi na berpikir. Songon i do tong. Ah, emang. Ami na binatang tu tumbuh-tumbuhan, makana karnivora, omnivora, adong i. Apa? Ya, bila aja biologi. Agak ubat masih sakit itu, tapi gak biologi itu. Biar dia telak muncul. Ada memang tuh orang bahasa harus bisa paham. Salah, ini biar dia. Apa? Satu kau luar berpikir tumbuh-tumbuhan. Nih. Molo, molo, molo. Amang. Molo, molo, molo. Pala ni tumbuh-tumbuhan tu. Ai, to, di, menggerak ko tumbuh-tumbuhan i si do. Ala nama, jolma, boi. Ala berpikir kan? Teker be tumbuh-tumbuhan, jolma. Ala na berpikir, jolma berpikir tong. Ah, tumbuh-tumbuhan. Ala berpikir tumbuh-tumbuhan, berpikir jolma. Asa mangolu si, Bang. Usuk ko ma jo, molo bagak-bagak terus tumbuh-tumbuhan berpikir jolma. Daong. Anggo jolma tetap berpikir. Ndang berpikir, molo bagak do, ah, pikiran ni si. Ah, berarti berpikir ho. Molo mo. Molo kan? Molo. Itu sia. Usuk ma jo. Na bagak tumbuh-tumbuhan itu. Ah, pikiran ni si. Ah, binoto ya. Ah, be. Sonari. Alai kan ala saling mangantusi de. Ubuat ma pupuk saja. Marpikir au, tumbuh-tumbuhan. Pantasan do. Marpikir do. Ipangido imana tu au. Ale ndang langsung. Pupuk jual inna do. Ale ndang langsung. Pantasan karejo tu si Sarno. Teko mana tolo dari pikiranmu. Ndang ke teko ra tu si. Ndang ke mandokon. Ndang ke teko ra tu si. Ai karejo 3 juta pe gajiku. Gajiku do teko ndang cocok tu au. Ah, orang teko ra ni. Bahasa teko. Amang. Jadi, ah, kari bolo gaji ni berang orang bini jalo. Ah, gaji ni. Arti, iboto ro na tekor, songon dia. Ndang, tumbuhan ni ma jo, na ma pangkarejo ni. Iya, tai tekor tua. Tumbuhan. Na so taralangku do gaji, tekor. Bos, tar. Tumbuhan di kalapa. Moli ya memang. Tekor, tarutang. Kan i do na kan? I do na tekor, tarutang au. O, ndang na tarutang, ndang taralangku gaji i tekor au menurut pendapatanku di son do isi. Iyalah. Tekor itu, kalau itu ya, kalau masalah tumbuh-tumbuhan tadi. Oh. Jadi tumbuhan nangkin songon dia. Ah, tumbuhan ini nang. Dagang yang mana sana? Udah jelasin, Jo. Ada yang buru-buru langsung. Perasaan nang buru mangkatai ini itu. Na so buru mangkatai. Ale gotong buru. Ada orang pikiran na kan? Molo orang pikiran na mangkatai ma. Nih. Ni do amang boru nangkin. Nih. Na so buru ia tahu lah, anggo tumbuh-tumbuhan. Ale molo na mundubun ni rasahon. Ane pangido ni ma. Nah, kan pertanyaanku tu ho. Mangan ma jo. Nah, ngatai be. Mangan ma jo. Itu, itu.